Jarosevicius. O, Colwell. A sgiliau yn dwy'n y bil, dal i fynd mlaen, yn gweld KOUMAS mewn lle. KOUMAS yn mynd ymlaen i tro gynta, a gol gan Lewis KOUMAS! Yn ei ymddangosiad cynta i'r tîm D21. Oedd y bas yn wych gan Colwell, ond oedd yr ergyd yn special. Wel, ti'n mo be, mae rai canmol tîm Cymru fyna. Rwbyn Colwell unwaith eto. Oedd e mor dda fyna, just yn mentro ymlaen, traed cyflym, bas wedi ei mesur yn berffaith. A KOUMAS yn taro'r bel yna ar yr ergyd gynta, mewn i gornel y rwyd. Sa'n credu bydde neb wedi arbed hynny. T'mod, pas led draws, mor galed. A mae rhaid rhoi y bel fyna yn y gornel, neu bydde'r golgeid wedi bod yn dig wedi cael llaw arni. Ond, t'mod, am achlysur yw fe a'i deulu, sgorio ar ei gap gyntaf, a mae dangos anger a neu ddathlu hefyd, felly ie. Mae fe'n Gymro nawr. Wel, mae fe'n cael cyfleoedd ar hyn o bryd, a mae fe'n cymryd nhw ar bob cyfle mae'n cael. Ie, a t'mod be, gol mor bwysig, t'mod.